Demat deoc'h holl, trugarez deoc'h da vezañ deuet amañ ken niverus evit kaozeal deus hol lennegezh. Pour les non-britophones, il y a donc des casques qui sont disponibles pour avoir une traduction en instantané. C'est juste au fond de la salle. Neuze, mat eo bremañ. Ya, neuze trugarez d'an holl da vezañ deuet hudu evit lakaat ar gaoz aze war hol lennegezh, al lennegezh brezhonek, lennegezh Breizh hudun-deiz. Evit kaozeal deus se, ez eus aze an Dream Team zo amañ. Magali Baron, evit kregiñ, zo labourat evit Kuzul ar Brezhoneg. Neuze a ra war-dro tamm mat memes tra deus an tiez-embann a implij hor yezh neuze. Ganin ivez e vo Erwan Hupel hag en ar gaoz, enfin ar gaoz hag an daol-grenn ganin. Mat a jeu Erwan? Mat. Bon, evit ar re ne ouiomp ket marteze un nebeud a dud n'int ket tremenet ba skol-veur Raondaou c'hoazh eo penaos Erwan penaos kelenner war ar skolioù-meur e Raondaou er gevrenn ar rener ar gevrenn ivez ma ne soñj mat? Ya, mat. Bon, ar rener ar gevrenn hag evel-just ez eus plasoù pep plat evit ar re n'ont c'hoant lakaat o anv. Hag evit ganeomp ivez Pascal an Itanf, a zo aze skrivagner brudet, ha neus gounezet priz evit e levr diwezhañ Bedoù nevez, priz Tiker Kariz, ma 'm eus soñj mat. Neuze, marteze evit kregiñ un tamm, peogwir aze Kan Lasso bremañ oa bet savet ur gelaouenn ifal dezhi modernelat hol lennegezh, ha marteze evit kregiñ, evit penaos heñchañ un tamm ar gaoz, Erwan a c'hellfes lâr nebeut gerioù war Gwalarn hudun deiz? Gwalarn hudu an deiz. Gwalarn hudun deiz. O sevel peus amzer evit an dac'he, peogwir vije kalzik traoù da gontañ, ar revier eo evel Gwalarn bet savet kant vloaz zo, n'ante kant pemp warn-ugent abalamour da reneveziñ al lennegezh brezhonek hag da jachañ lennerien ha lennerezed nevez. Hag abaoe revier eo ez eo bet gwall jachet al lennegezh e brezhoneg. Pan efe Gwalarn n'eo ket perc'henn lavaret din e vije kemese ar draoù e brezhoneg hiriv an deiz. Hag a-drugarez da du Gwalarn ez eus bet toullet hentchoù ha e oa chomet difrost a-walc'h betek neuze. Neuze hiriv an deiz e klasker en em soñjal peseurt a zo bet graet, peseurt a chom da ober. Embann traoù a evel an feulioù war gaout abalamour da ziskouez an antologiezh a zo bet aozet divyezhek da reiñ un tañva d'an dud d'ar lennegezh-se. An eo oa ket bet graet penaos pep tra evel ma karchem vije bet graet, met memes tra maread traoù nevez a zo bet evit ar brezhoneg. Traoù zo bet digaset war da chen ar c'helenn ivez, war da chen al lennegezh, hag a drugarez da Walarn emañ mañ ivez hiziv an deiz. Hag penaos neuze hir pennañ c'hellfen la ma zo akord gant-se eo ar gelaouenn Al Liamm memes tra, deus penaos ur gelaouenn daou div meus anz mat. Bep miz vez embannet Gwalarn? Daou viz, bon, mat eo. Ha neuze penaos ya, war ar gelaouenn Magali petra eo plas penaos Al Liamm el lennegezh judude, peseurt efed deus zo bet penaos deus Gwalarn benn ar fin gant Al Liamm? Oh, n'on ket ar bennoù gourez a oar evit lâret marteze, met ar pezh a zo sur. Pediñ an holl dud a oa brezhoneg da skrivañ barzh ar gelaouenn Al Liamm, en o zouez tud n'o deus ket embannet levrioù, tud a zo a-wechoù o kregiñ gant ar brezhoneg, brezhoneg yac'h memestra, hein, met a zo yac'h evit hor yezh. Peogwir e un doare de diskoachañ donezonoù nevez ha de benn ar fin de vroudañ an dud da skrivañ ha marteze de heñchañ anezhe, de lakaat anezhe war hent al lennegezh. Pa ne oa ket rak-soñjet oa-se a-wechoù. Se zo a-bouez hag al liamm a ra a zo feal da spered Gwalarn, peogwir e lak danevelloù, an danevell goût a oar an holl e benn ar fin e be toullet ent an danevell vodern gant Gwalarn de la Rede, n'eo ket kontadennoù, n'eo ket penaos, n'eo ket un doare kozh, met kentoc'h an danevell doare saoz modern hag bezo barzh al liamm bopred ur rann danevelloù ha n'eus nitra ewel a zo gouest de diskuliañ ur stil gwelloc'h eget an danevell rak pa vez lâret nebeut a traoù e vez rediet de benn ar fin d'en em diskuliañ ha dre ar pezh a vez tavet, dre ar pezh a vez lâret, met dre ar pezh a vez tavet ivez e vez lâret piv out te a zo skrivañ. Setu bon, danevelloù, barzhonegoù, ya, me gav dre ar penaos stumm ar gelaouenn zoken, doare fetis, e ar memes ment a Gwalarn pe dost, hag e touj ivez da rummajoù barzhoniezh, danevelloù, enfin, ya, bezo un dra bennak damheñvel hag ar memes talvoudegezh un tamm e bed al lennerien vrezhonek. A oa bet ret lâriñ, oa bet savet al liamm e 90 pam daou-ugent ma meus mat, me a dit just goude a penaos just goude war-lerc'h ar brezel gant memes spered ivez. Spered a Gwalarn, de la lakaat war-wel al lennegezh a-vremañ. Ya, sûrement, n'hellfen ket lâret muioc'h, met ret vefe goulenn gant unan a zo barzh skipailh al liamm, benn ar fin e komz. Donc e gouez de gomz en anv ar gelaouenn. Un dra zo da lavaret ivez gaftin, pe vije Gwalarn, pe vije al Liamm, pa dedin pell a-walc'h meus tal, a lavaret e don en o fezh, n'eo ket gwir, pe ze gwir a bep seurt a zo bet embannet gant Gwalarn, bep seurt zo bet embannet gant al Liamm, ar re lavare Magali penaos e oa bet savet danevelloù ar rez nevez gant Gwalarn a zo gwir, Bet e gwirionez, pa reer ur sell a-dostoc'h e weler lod bet awenet gant an doare amerikan pe gant an doare saoz. E-skoaz tud all, giz Frañsez Kervella, n'eus bet savet danevelloù all, pa gustume lenn ar C'hourrier pa oa da lavaret eo, grechoù al lennegezh vrezhonek n'edont ket evel gant an holl anezho. Gwir e oa evit Gwalarn, tud giz unan giz Roparz Hemon n'oa ket deuet d'ar brezhoneg 'vel tud all, bet desket penaos brezhoneg ganto lec'h all ha belennet traoù all ganto. Ha memes tra war-lerc'h gant Al Liamm, doare an dud a zo deuet da lennegezh vrezhonek betek en deiz a hiziv. A-drugarez d'Al Liamm n'eo ket evel d'ar ar pezh oa bet graet Kañvloaz ha gwella-se. Ha Pascal penaos te zo neuze skrivagner, skrivañ a rez kalzik ha danevelloù memes tra. Daoust ha penaos out krog da skrivañ danevelloù ba ar gelaouenn Al Liamm pe war kelaouennoù all? Ya, barzh Al Liamm, ya. Bon, dimer a drol top, là, dit on skrivagner. Pareil, juste, bezañ skrivagner, n'on ket da geroñ skrivagner, skrivañ gwech-ha-gwech all, ya. Parce que me, c'est fin, bez zo tud a skriv kalz, kalz alies ur gwiton, a embann traoù kalz alies ur gwiton. Hag a vez skrivañ, jañs dit, aliesoc'h evit na ran, me ivez. Met gwir eo, ya, 'viton-me, pa pa me soñjet oa poent dit ma ten em lakaat ivez, peogwir oa ket tout lenn, ma te oa mat kemer perzh ivez, hag en em lañsañ gant ar wech kentañ ma skriven danevell neuze, ya, 'viton me oa bet anat kas anezhi da Liamm da welet para dalvez deus a vez boan lakaat se barzh ar gelaouenn, bon oen ket tamm ebet penaos peseurt digemer vije bet roet din. A-benn ar fin oa bet kavet mar loar, a oa bet lakaet e-barzh, a oa bet stad ennañ ken oa. Hag 'viton oa oan ya, al liamm zo deuet da vezañ pell zo, jañs dit, kelaouennoù all zo, zo c'hoazh, ket sur, zo bet tav. E klask lakaat war-wel al lennegezh en brezhoneg, met al liamm zo chomet war-lerc'h Gwalarn sur war, quoi. Evel un dave uhel memes tra barzh barzh bed al lennegezh en deherie in Breizh, quoi. Hag aboue 'meus ket bet klasket kas traoù all da lec'h all, da dud all, c'était ur wech krog, chom a Ha penaos, ha te Fulup, penaos, penaos oa bet ar penn kentañ neuze gant ar skrivañ? Ha me, da gentañ 'm eus skrivet me pennadoù politikel er bloavezhioù dek ha tri-ugent hep e vo edon e-barzh un aozadur a oa anvet Emsav Stadel Breizh. Aze 'm eus savet pennadoù a vefe diaes da lenn hiziv an deiz peogwir ez int ur pennad war Gramsci, da skouer, pennadoù all war Althusser hag all. Bon, setu an dra-se a zo aet da get kerkent ha ma 'm eus kroget da labourat a-benn ar fin peogwir e ran ur vicher gaer met ur vicher a oa lazus a-walc'h. Neuze e oa ket amzer da labourat. Enfin, da labourat estreget ar pezh a raen. Setu aze e teuen a-wechig an amzer da skrivañ traoù, am eus embannet un nebeud traoù e-barzh Al Liamm d'ar mare-se. Met evit gwir eo ur wech deuet war va leve am eus bet amzer. Met ma vije bet lavaret din lakaomp 20 vloaz zo e skrivfen traoù lennegel e brezhoneg e vefen bet sabatuet neuze penn ar fin em eus soñjet e oa evit mat ar brezhoneg e oa gwelloc'h ober gant lennegezh eget gant traoù all. Setu penaos eo c'hoarvezet. Hep gouzout a-benn ar fin dre vras, ur wech kroget em eus bet plijadur hag ez on aet war-raok. Hag e welan ba, war de just en de gichen eus de lever nevez, un dastumad danevelloù gant penaos danevelloù bet embannet gant Gwalarn. Zo bet embannet neuze a-blamañ. Gall a rafes la nebeut gerioù war al lever-mañ? Ya, setu aze eo an afer all da lavarout hon eus Christian Bras ha me hon eus soñjet e vefe mat bodañ ar skrivagnerien hag ar skrivagnerezed vrezhonek. evit keja kenetrezomp hag ivez en em zikour. Ez eus savet ur gevredigezh war lene, a zo bet skriv, emglev ar skrivanerien brezhoneg, bez ez eus pemp den warn-ugent, hag a-benn ar fin hon eus klasket rak lavarout zo kaer, met ober zo gwelloc'h. Ez hon eus soñjet ober penaos kaout ar raktres, hag ar raktres-se a glote gant ar pezh a veze graet diwar-benn Gwalarn. Ez hon eus soñjet ober un antologiezh danevelloù divyezhek. Da lavarout eo, neus dibabet 15 danevell, un dek skrivagner bennak, hag hon eus troet e galleg an danevelloù-se. Hag evel just e penn kentañ e oa un tamm jeu peogwir bez e oa tud en hon touez a lavare menan arabat eo treiñ-se e galleg, se zo un doare trubarderezh, ret eo lenn hag ret eo ober un tamm striv, un dal da vez ket ar boan. Ba, pa ouzer la skouer e komzer eus ur finneg pe pe yezhoù bihan hag a zo o deus skrivanerien veur hag a zo brudet bras, dre ma zint bet troet e saozneg pe galleg pe e yezhoù bras. Setu a-benn ar fin hon eus soñjet e vefe graet e vefe mat ober an dra-se. Hag a-benn ar fin o bet ur gwir blijadur, peogwir evit lod e oa tud o doa troet dija traoù e brezhoneg, evit lod all e oa ket, hag ez eus bet klotañ gant ar pal ar gevredigezh, da lavarout eo en em zikour kenetrezomp. Da lavarout eo labour stroll eo bet, peogwir an hini en deus kroget da dreiñ a gase e skrid ar re all, hag ar re all a reizhe pe a degase mennozhioù, met evel just pep skrivagner, pep troer a chome mestr memes tra war an dachenn, e dibenn kont. Setu eo bet plijus-tre al labour-se. Hon eus savet ivez penaos ur rakskrid hag ur raklavar zo bet savet ganeomp, hag hon eus penaos goulennet ivez ba, digant diganit, aze sevel penaos ur rakskrid all. Se aze un oberenn a zo plijus a-walc'h da lenn, bez eus traoù a zo traoù n'int ket anavezet tre e-barzh, bez eus pe a zo diaes da gavout hiziv an deiz, lakaomp. Bez eus lakaomp un den evel Youenn Drezen n'eo ket anavezet evel daneveller, anavezet evel romantour, deus spesio c'hoari aze, aze ez eus penaos div zanevell gantañ, da skouer. Bez eus penaos ivez an dra zo ket anavezet tre, ez eus teir danevell gant Meavenn. Meavenn a zo ar vaouez nemeti war a seblant e-barzh strollad Gwalarn. Setu ez eus teir danevell a zo bet dibabet a-ratozh hag a zo traoù plijus-tre da lenn ivez. Setu me gav din evit ar re n'anavezont ket al lennegezh brezhoneg ez zo un doare da gompren un tammig ar pouez hag an talvoudegezh a zo gant ar pezh a zo bet graet. Un doare tañva deus lennegezh Gwalarn. Ba ya, se aze e oa pal, oa ur pal, ha me gav din eo liesseurt kenañ, setu aze e weler a bep seurt traoù son d'am meno an dud a lenno se. Hag ur pal all ivez a oa ur pal penaos ledañ deskadurezh, da lavarout eo reiñ tro ivez da re ba, na ouzont ket brezhoneg, ba, da welout hag marteze da gaout c'hoant da vont d'an tu all. Hag e vez on oa soñjet ivez da penaos e brezhonegerien a-vihanik a zo chomet un tammig pe o deus ankounac'hiet mui pe vui ar yezh, pe an gredont ket tostaat, se aze o deus un doare da vont e-barzh, peogwir eo bet lakaet tal ha tal brezhoneg hag galleg. Se bet ar fin ur benveg deskiñ eo ivez un doare. Ha penaos ya ba Gwalarn veze embannet kalzik ha danevelloù memes tra hag e chom fin pouezus war pouez an danevell ba bet an embann Hudu-Unde. E roan goudrez perak e ken e ken pouezus an sevel danevelloù e el lennegezh vrezhonek? Ha, diaes a-walc'h gouzout a lavaro lod, met e gwirionez e c'heller soñjal pezh a lavare tud Gwalarn ar Roparz Hemon e-unan, abalamour da beta kement all a zanevelloù, diaes a-walc'h int da aozañ, emezañ. Bon, ar re o deus aozet danevelloù ar c'hoar n'int ket ken aes-se da skrivañ. Berr amzer, eas da embann ivez, hag eas da lenn. Bon, ar re oa kant vloaz zo. Re wir eo e rio an deiz kavout amzer da lenn a zo ar gwall abadenn evit skrivañ. An dac'he a zo bet. Un dra all a zo moarvat un tamm kerentiezh en deus o deus penaos an danevelloù gant ar c'hontadennoù. Ar stumm berr benn ar fin hag a oa anavezet a-walc'h gant ar Vretoned. Ha pa reer ur sell e-barzh ar c'helaouennoù all, ar re zo bet a-raok Gwalarn, pe vije Feiz ha Breizh, pe vije ar C'hourrier, pe traoù all, e weler dija kontadennoù a zo blaz an danevelloù ganto, pe danvez un danevell bennak, en ur gontadenn bennak, da lavaret eo edo nevez en amzer Gwalarn skrivañ danevelloù giz an Amerikaned. Bet, bon, tud all en o raok o doa bet difrostet an dachenn hag doa ket ken nevez-se benn ar fin. Bremañ hiriv an deiz ez eo ur skol a-zoare, melo tud, kregiñ da skrivañ danevelloù hag embann anezho war-lerc'h, met ar frañsichenn dre vras a sell da ren diwar failh ti dialog e Brest e weler penaos un daoliad dastummadoù danevelloù hag int skrivañ an danevell an danevelloù zo mat da lenn ivez evel pa vije ket kenan e-se. Velo tud e rocker ba skrivañ penaos desfi traoù hir ha pounner abalamour da vezañ skrivagner. Lod an dac'he matrese graet eskez ouzh ez eus skrivagner peogwir emañ gant an danevelloù. Met e gwirionez, pegen diaes ez eo skrivañ danevelloù, da lavaret eo kaout un dra vije ket re hir, met fonnus a-walc'h, ar berrañ ar gwellañ hag ar c'hlokañ ivez. Ya, mechañs dit zo abegoù a bep seurt. Gwelet deus tu ar skrivagner, deus tu al lenner, ha deus tu ivez ar gelaouenn a embann. Deus tu ar skrivagner Kervolaret, ya, gall a reer bezañ poaniañ pad eurvezhioù, devezhioù, mizvezhioù, mat war un danevell a-wezhioù. Memes tra chomo bezañ ar romant. Ha krediñ gant ur romant zo mate ur gormedal c'hoazh. Deus tu al lenner, ar re zo kustum da lenn, bon, a grogo marteze hep re a aon gant ur romant n'on ket pet pajenn. Met kalz a dud a gavo marteze zetoc'h memes tra, kregiñ un danevell a zo dre ret berroc'h, neuze, gant ar soñj, bon, ba, aze on kaji sur da vont betek e fin, quoi. Hag, bon, dreist-holl, pa ver ket kustum, evit an mechañs barzh an evevrezhonegerien, a skouer, quoi, ar re zo e tiskiñ c'hoazh, ar re rank bezañ e klask gerioù hag all, bon, gant ur skrid berroc'h, mechañs dit ezetoc'h e-barzh memes tra, pur soñjer, bon, allez, c'hoant da dremen ur pennad e lenn se, gant ma plijadur, ma vez redi klask gerioù tout, da vin ket ken pell hag ma vije ur romant de 200 pajenn, quoi. Ha deus tu ar gelaouenn neuze ivez, mechañs dit, ben, arrive e ober war-dro goloenn bc, avec klask danvez, ret eo pourveziñ danvez, hag aze an danevell eo ar gwelet tout evit se, quoi. Pur c'hallez pourveziñ meur a skrid berr da penaos da voueta ar gelaouenn. Gant ur romant evel-just n'hallfes ket war kement all, petamant neuze a dammo, a zo un doare all mate c'hall bezañ ivez, met n'eo ket memes tra tamm ken, quoi. Ha skrivet teus neuze an daou, danevelloù ha romantoù. Romant, bon, marteze da zont meur a hini vo. Udora evit ar re ouian ket, penaos ur best-seller memes tra. Petra zo gwelloc'h dit skrivañ danevelloù, pe istorioù hiroc'h? Ah, ur goulenn, n'ouzon. N'eo ket memes tra, se zo... Me gav dit kavan brav an eil hag egile evit gwirionez. N'eo ket memes stumm da welet an traoù, ha pa grogañ gant ur romant em lañser barzh un dra a oer e labourat warnañ pad ur pennad brav. Gall a raer mont donoc'h sur-walc'h barzh barzh an istor, an tudennoù, an deskrivañ hag all. Gant an an danevell war e c'hortoz traoù berr, un istor klok memes tra, gant ur penn-kentañ, ur fin hag ur c'horf e-kreiz a chominizañ quoi. Hag n'eo ket memes plijadur pur pezh a blij din memes tra gant an danevelloù ha na gaver ket memes tra barzh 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 ur romant. E hag a ra un tamm bihan perzh perzh perzhioù heverk, unan deus perzhioù heverk an danevelloù e se e ar fin. Da'm soñj e ranker digas ur fin marteze souezhus dic'hortoz a-walc'h. Kichen gant ur romant e c'haller marteze astenn an traoù muioc'h hag marteze e c'haller santout ar fin erruout abretoc'h barzh al levr, quoi, barzh levrioù zo memes a-wezhioù ar chapis diwezhañ n'eo ket met un doare klozadur ha n'eo ket ar fin ken, benn ar fin ar fin zo erruet dija barzh ar chapis a-raok pa kerez quoi. C'était n'eo ket memes doare tamm bet da wel an traoù. An daou zo plijus hag evit evit al lennerien n'ouzon ket met me gav ya, brav ha plijus an daou hag me plijadurioù disheñvel quoi. Fulup, petra eo da soñj? Ba, marteze e ret lavarout un dra bennak. E just e Bro-C'hall e vez ket enfin, el ma eus lavaret bremaik e oan, vez ket vez ket sellet eus ar danevelloù evel evel un dra veur a-benn ar fin, un dra dister a-walc'h. Ar pezh ne oa ket e Bro-Saoz nag e dreist-holl en Amerika. Hag ret eo kemer e kont perak eo eo deuet da vezañ penaos brudet a-walc'h an traoù er bed saoznek, peogwir a-benn ar fin ar re o deus skrivet danevelloù, enfin mod, mod nevez a lavaran, tud evel Hemingway da skouer, a zo tud a zo eus bet ar c'hazetennerezh. Da lavarout eo ar c'hazetenner a ran skrivañ buan, hein, buan hag efedus, diouzh an tu. Ha diouzh an tu all ez int bet levezonet kenañ ivez gant ar filmoù. Da lavarout eo e rank an traoù e-barzh e-barzh an danevelloù bezañ livet kaer, livet fraezh, hag arabat mont evel-just ez eus munudoù, met n'eo ket tamm ebet evel e-barzh ur romant. Ur romant a ur romant a ra a ya war e fouez a-benn ar fin. Hein. Ar penaos danevell a zo ur froud dour a-benn ar fin. Mont a ra buan ha klak, pe mar deo mat da nebeutañ. Hag al lennegezh, penaos ar romant a zo evel ur stêr aze, evel ar stêr Aron a ya buan, goustadik gant troioù, setu perak eo disheñvel. Neuze daou dra, daou dra disheñvel. Daoust ma c'heller ivez lakaat spered an danevell e-barzh ar romant. Me a glask ober se, ma n'ouzon ket dont an avel, met c'est un affaire. Mais ret eo lavarout ivez, an abeg all eo perak e vez skrivet kement-all ar danevelloù, peogwir eo aesoc'h, ret eo lavarout an traoù, ret eo kalz aesoc'h skrivañ un danevell eget ur romant. Peogwir evit ur romant e ranker frammañ an traoù, pa da nebeutañ evidon-me, hein, pezh eus tud all a ra disheñvel, met ma c'hwezhin a-walc'h memes tra. Da lavarout eo kalz, kalz muioc'h a amzer, lakaomp bloavezh pe daou vloavezh evit ober un dra bennak. C'est ur spered all eo. Met me gav din eo daou dra zo ken, ken pouezus ha ken pouezus an eil hag, hag egile a-benn ar fin. Ya, Magali? Ya, just ur mennozh bennak, me 'm eus soñjet a-viskoazh, n'ouzon ket hag-eñ e diwar, enfin, e diazezet war abegoù son pe, pe n'eo ket, met 'm eus soñjet a-viskoazh oa na ar brezhoneg un dra bennak da welet gant ar stummoù berr gant an danevell peurgetket. Pa oa Jakez Riou o pleustriñ war ar stummoù-se, benn ar fin e lâre bopred e klaske, enfin, e taole kalz a dreoù kuit, hag, enfin, e skarzhe kalz a dreoù na blijent ket dezhañ, hag e soñje dezhañ c'hoant 'm eus d'ober brezhonekoc'h, ober brezhonekoc'h a oa ober berroc'h ivez, hag krennañ, krennañ, krennañ. A-benn ar fin gant ar pezh, gant ar pezh na vez ket lâret, e vez e vez galvet muioc'h al lenner, vez lakaet nañ en amzivin, vez lakaet nañ de grenañ muioc'h. Marteze a-blam deus-se, enfin, a-viskoazh 'm eus soñjet e klot rummad lennegel an danevell gant ar brezhoneg. Brezhoneg zo a lâr an traoù en un doare kalz barzhoniel, kalz barzhonieloc'h, kalz krennoc'h eget ar galleg. Se zo, enfin, se zo kaoz marteze 'm eus kement a blijadur o lenn danevelloù ivez. Ha penaos war penaos temoù ar romanchoù pe an danevelloù-se vez penaos aze 'meus penaos gant an daou skrivagner a zo ganin ba bedoù nevez vez kalzik a sujedoù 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 kri a-wezhioù ba diaesoc'h met reoù zo zo kri ha ba de lever n'eus ket piv erruet un tamm war-lerc'h ar re all met Fulup Lannuzel zo ganeomp neuze neus skrivet penaos neus aozet c'hellfemp lâr e al lever diwar-benn an dastumad danevelloù danevelloù Gwalarn hag ivez 'teus skrivet ul lever anvet Brezel ar c'hleñioù neuze temoù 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 a-vremañ. Erwan, daoust hag-eñ eo bet etre etre penaos Gwalarn ha betek bremañ an temoù temoù a zo penaos temoù temoù a-vremañ zo bet atav ba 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 lennegezh vrezhonek? Atav n'eus ket bet, met gwir eo abaoe Gwalarn e klasker mont war dachennoù all n'on ket bet darempredek en alies-se a-raok. Gant ar mennozh da vare Gwalarn bezañ ar re gentañ gant an arre. Ar romant polis kentañ, ar romant kentañ, ar re klask embann ar romant kentañ. Neuze n'oant ket bet ar re gentañ atav moarvat, met memes tra diskouez e c'helle an dud mont war dachennoù nevez diwar an arre. Klask sevel traoù a-vremañ sur, hag ar romanchoù zo bet embannet da vare Gwalarn, pe vije Intron Varia Garmez, romant pe novela an dour en-dro d'an inizi, atav e vez an dud gant an amzer vremañ. Me war-lerc'h, hag un tammig a-raok, en lennegezh vrezhonek, oa bet romanchoù istor ivez. Hag gouzout a reer ivez pegen pouezus evit al lennegezh hag a zo o tigeriñ. Kaout ur romanchoù istor diwar an arc'heie ez aver ar romant broadel. Neuze klasket oa bet kontañ traoù kozh ivez, ha c'hoazh betek an deiz hiziv. Ar re, bon, 'm eus ket lennet ar romant nevez Fulup Rouaz, met bep bloaz an nevez romanchoù istor, a-wechoù romanchoù polis, ar re gant Pascal Hervio eus bet unan. Neuze klas diskouez d'an dud e c'heller ober a bep seurt e brezhoneg benn ar fin. Ober brav hag a bep seurt e brezhoneg ar c'hemmañ an dar. Ha seul vuioc'h a skrivagnerezed hag a skrivagnerien a vezo seul aesoc'h deomp-ni ba mont. Gellout diskroc'hennañ ar brezhoneg rak ar c'hez eo an dra zo bet graet hag gwalc'h un tammig bihan, met e gwirionez kaout skridoù brezhonek a vezo troet e galleg, e saozneg, hag a vezo lennet gant kement a blijadur gant ar re all eget ganeomp-ni. Penaos ya Pascal benafin Pascal oa bet pedet da an abadenn Lenn Astrol bodad lenn penaos Roazhon hag on oa komzet deus an temoù an danevelloù aze moa lâret tuchant oa reoù oa an hini gentañ da skouer zo sujet kri, reoù all bon crier de skouer Thomas Durandin et Goëzan. N'eus ket kalz a draoù n'eus ket kalz a draoù skañv e-barzh ma digarez dans deux IVC ni meus graet gant se. Ha penaos ve penaos dibabet sujet temoù benafin an temoù bras an danevelloù. Ben, ur wech ouzhpenn on ket kat da lâret dit kement-se, se zo un affaire awen, un affaire levezon, n'ouzer ket re de tav deus pelec'h an traoù quoi. Bev a rer barzh ur bed hag ever atav levezon nez goud memes gant traoù a bep seurt, gant pezh a lenner, gant pezh a weler, gant pezh a glever a glei hag ez eo. Goude wejo ver merket mur mati gant traoù zo, blamour da bara n'ouzer ket re. Hag wejo tifluk veze un skeudenno, gerioù, danve frazenno, danve istorio, hag a wejo soñjer ba ah ma teze ar zo peadra da vont tamm pelloc'h ha da sevel un istor, ur skrid bennak gant se quoi. Penaos te an traoù, gant n'ouzon ket re quoi, penaos dibab, meus ket dibabet de deut int di, sed ar tout quoi. N'eus ket met memes tra zo un a zo un tamm bihan pa ma gwelet ar pezh ma skrivet skrivet toullad an evello n'eus ket ur bern seizh hir ha seizh berr memes on oan da lâret micro d'an evello ur un berr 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 hag touez kare hir neuze ma skrivet un toullad dija que soñjen ba n'eo ket gwall fentus tout pot ma skrivet. Hag am eus divizet neuze skriva un all avait fait un tamm bihan skañvoc'h. C'était zo un e-barzh an dastumel neuze zo un tamm bihan ma te fentus ur skañvoc'h din ar re all. Hag meus adlakaet klasket adlakaet e-barzh ar stumm skriva lâren ket diwar c'horre met ya skañvoc'h a fentus ur un tamm bihan memes tra pezh ma bet tro da skriva un tamm dija barzh ar roman barzh udour quoi. Ah, ma divizet, ma soñjet, ma memes tra n'hallan ket skrivañ l'er du penn da benn quoi. Met amañ den ebet n'houlo ket lenn ken pezh skriven goude, c'était galar bezañ diviz met dre vras e teuan ket penaos evit ar re all, met dont ar an traoù pe dezont ket d'histoire, mais pas deuont e ret klask tapounay hag la canner war vapeur quoi. Mat, ha te Philippe penaos ve dibabet a penaos an temoù ganit. Me gav din en aviel e vez lavaret e c'hwezh an avel evel ma kar, eler ma kar ha d'ar mare ma kar. Da vredo-se eo n'eus ket tu da respont d'ar goulenn-se evit gwir. Da skouer e me gav din ez zo diouzh diouzh an tremen ar pezh a vez vez lennet daol trumm e teu un dra bennak hag soñjer mat marteze c'hellfer sevel un dra bennak. Evit an danevelloù a-wechoù e pa vez lakaomp peogwir an danevelloù a vez moulet e stumm un dastumad. Ar bredo mo peurvuiañ ez eus un dek bennak pe ouzhpenn. Se ur wech m'en deus ar skrivagner enfin da skouer em degouezh din-me, lakaomp en vefe skrivet tri pe, enfin, ter pe bevar, lakaomp e vefe unan o tremen hiziv deiz, un deiz, unan all en antekvet kantved hag all, hag e soñjan, ah mat, marteze e vefe tu d'ober un dra koshoc'h, neuze mont a ran war-zu ar Grennamzer. Setu e teu mennozh evel-se. Se goude-se e c'heller ober un doare taolenn istor dre penaos an danevel. Setu un lavarfen ket em eus ur steuñv bennak, met evel-se c'hoarvez an traoù. A-hend-all eo dic'hortoz-tre, er mare-mañ emaon, enfin, n'ouzon ket petra e vo, met emaon o klask labourat evel un doare roman polis a dremenfe ar c'hwezek Pevarzekvet kantved, da lavarout e mare Yann Pevar, e fin ar c'hantved, ur wech ma zo deut en-dro da Vreizh, anavezout a rit istor an alarc'h, ma setu. An traoù a c'hoarvezfe e penaos e Kemper, ha penaos o c'hoarvezet an traoù-se, peogwir e oan o lenn penaos anv ar rozenn gant Umberto Eco, hag ar c'hoarvez dres er c'hantved-se. Setu n'eus ket penaos o c'hoarvezet, me zo vont d'ober an dra bennak, e just vo ket tamm ebet heñvel, n'eus netra da welet, ne c'hoarvez ket en un abati, evel er romant, met setu. Da lavarout o traoù, me gav din e zo evel-se evit an holl, enfin, an dud a skriv, ur wech ma 'z eo aet deus kroget da skrivañ e teu evel ma kresk ar geot a-benn ar fin, mui na maez. Ha te Magali, te teus tro dre labour benefit de lenn kalzig a penaos a dornevelloù hag a levrioù dre vras. Penaos welez aze benefit temoù penaos temoù an levrioù in brezhoneg daoust hag-eñ disheñvel a reoù in galleg pe memes... Ar pezh a zo c'hoarvezet gant skrivagnerien Gwalarn benn ar fin e neun dizoloet pe neun divizet oa ket a demoù ret. Oa ket a ne oa ket bon ret komz deus ar brug, al lann hag al lann alaouret ha tout se. Ha neuze neun digoret, neun boulc'het un dra newe hag an dud a oa sabatuet e oa just o verzout oa tu de gomz de streo a bep seurt a hep an doujañs ouzh ar relijion ouzh a bep seurt treo a benn fin oa tu de diskar ar louedoù hag de vont war a bep seurt tachennoù hag heie an de gant gant al lennegezh vrezhoneg a vez embannet e larfen e kendalc'h well just a luskad-se hag ar c'hoant de gomz deus treoù ar stourm ekologel well ma ra Fulup barzh e romant da skouer de komz deus sujedoù a bep seurt pe vefe n'ouzon ket pe politikel bez zo kalz da soñjal a ran e danevelloù Christian Bras da skouer pe treoù all, enfin manke war ma spered, mais ya me gavti e reomp war raok war an dachenn-se, mais marteze er an pelloc'h oa ket a demoù ret a oa ket a doareoù ret de gomz, de la rede un doare yezh a vefe disi hag a vefe da drevezi peogwir oa pep tra digor frank, pep tra oa de grouilh. Lâret ve oa e yezh Gwalarn ur yezh klasel, mais petra zo a-raok na vefe ur yezh klasel, penaos ve krouet ur yezh klasel. Hag me soñj din an dra n'un kavet pa ne vefe da a yezh klasel a-raok e ret ar seurt an nadoz vor e ar wirionez. Ar yezh a rank diskuliañ un dra bennak, war ar bed a vremañ, war an hini a zo o skrivañ. Hag ama ne ra ket se, n'eo ket ur yezh, n'eo ket ur yezh, ne mann bet. Ha neuze, marteze ran un tamm pell deus ar goulenn ma digare, mais ar pezh a zo a-bouez e bezañ heñchet gant ur seurt gwirionez diabarzh hag a klask diskuliañ ha kemer riskloù gant ar yezh. Ha n'eo ket kement-se an tem a zo a bouez, met an doare de gomz deus an treoù-se. Jacques Riou, pa na komzet deus, deus, a, deus keriadenn Lotei, ben a fin, bon, ok, komz a, komz a re deus, deus ar geriadenn-se, met an doare de welet an treoù, de doleni an natur, de, a de vont war barz ine an tudennoù, a de ben a fin de c'hervel al lennerien, de skei al lennerien gant an treoù ave divinet barz ine an tudennoù, ze zo a pouez. A an ez da ze, ma ne skriver nemet gant, gant an temou ave fait mat, ya re de komz de ze, re de skrivan war an tem mon tem, ba, ben a fin ne ket skrivan, ne ket skrivan ave gret, skrivan zo kemer ur riskl a en em diskulian treoù a ouzer diwar e ben e unan, pe, skriv, pe diskulian treoù na ouzer ket a kemer ar riskl da vezañ diskuliet gant ar yezh. Setu. Hag e penaos a neuze ya war penaos war pa o romanchoù Pascal de Square soñj dit e penaos o lennegezh ur melezour deus ur gevredigezh a vraiment? Well. Ya, moui pe vui, taou, j'en dis. Hein. Neus skrivan ur bet hag emen avait fait distak pen da ben deus ar bet, deus ar gevredigezh la moa vivre, c'était ya dre ret n'ur mod manaket, ya, e rank lakan iskrido un tamm deus an tamm yun ha deus ar pezh zo tro dro dezhañ, dre ret, ya. Hag vit derc'hel un tamm gant an temo, on komz deus se, ar brezhoneg, pe al lennegezh brezhoneg a gred, j'en dis, mont war kement tachenn zo tout de hirie, pe vefe 40, polis, skiant faltazi, lerio istor, sokiologiezh hag all, a zo un darvat, j'en dis, hal bezañ hal ar karout anat, la teze, da ben a fin e ket kemese pur ar brezhoneg e pezh a red, a lâret eo de hirie ne ket yezh Breizh ken, na memes yezh Breizh-Izel, mais yezh tud vit kalz bremañ, hein, gout ouzer tout, penaos a bihan niver an niver ar brezhonegerien, da lâret eo ar re gozh en de hirie pur felde, pur deus divizet, an darvarzh anezhe. A skrivañ, ba, war sor c'hoazh, micherant da lâret, hein. Cet an dra-se n'eo ket anat tamm ebet ben e fin, Jean Meus, ur bet tro d'avant, tregont a zo bremañ PVC, an danvez kelenner, hag am bet un espèce de colloque pen dra KVC e Palma, e Majorque, ket displijus, gant un tud deus un tamm partout en Europa, tud a gomze yezhoù bihan, pe yezhoù minorelaet, belaret, pe ran yezhoù. C'était un tud un tamm deus de partout, de deus Kembre, deus Bro-Skos, deus Catalonia, deus penaos Saami, hein, deus Bro Laponie, du-hont, tud deus Friz en Allemagne, hag e oa bet koz a lennegezh un tamm bihan, e-touesk an holl eskemmoù a oa bet. Hag Jean Meus klevet tud deus me gav dit oa deus Friz, just war, a lâre, ben, ah non, kevont da skrivañ istorio polis e Frizet, ket hag e la RVC, pur n'hall ket bezañ. Ma diwedi mont d'ar gendarmerie vit dougen klemm pe moar para, ben komzin ket Frizek, on da gomz alamaneg. C'était n'hall ket bezañ, donc kevont da skrivañ un istor e Frizek hag pa n'hall ket bezañ. Hag evite oa ket posubl, quoi. Hag a nim en dererien brezhoneg, meum ket tamm bet, meum doa da wel an traoù, ha me j'en dis, ma te un tamm bien a Blambour, pe gras da, a drugare da, da dud gwalla an gwechall gozh, de walla ket skrivañ an traoù dija da c'houlz-se, ba gav da skrivañ en brezhoneg war kement danvez zo tout, pezh a fello den, pezh a blijo den. Hag ar re zo deut da heul goude oa anat dezhe, a c'haller skrivañ e brezhoneg diwar-benn forzh para. Goude e vije ket komzet eus se pe klevet ar kaoz deus an traoù-se a-hend-all barzh ar vuhez pemdez e brezhoneg. A te Fulup, neuze petra eo evidout bar de levrioù plas neuze adkavout a ran ma gerioù neuze al lennegezh zo kefridi bezañ doare melezour deus ar gevredigezh a-vremañ? N'ouzon ket respont. Penaos, forzh penaos pep hini ac'hanomp a gemer perzh er gevredigezh a-vremañ, neuze eo un eztaol eo dija dre e vuhez eus an dra-se, neuze reizh eo e vefe kavet an dra-se e-barzh e skridoù. Hein. Neuze ket kav ket din, enfin me, din-me n'eo ket ne savan ket ur gudenn. Ar gudenn a zo dres mont war kement tachenn zo. Bed al lennegezh n'eo ket a zo ur bed penaos a zo bet ijinet hein, da welout an dra-se, da lavarout eo dre al lennegezh e c'heller ijinañ forzh petra met ar fin. Hag ur wech ma'z eo ma asant ur gevrat eo ul lenner pa lenn a asant ar pezh a zo emañ o vont da lenn, met evel-just e c'hell nac'hañ lavarout met se ne glot ket gant ar pezh a soñjan, met neuze e tistaol al levr, e ma talc'h da vont da lenn, e c'hasan d'ar bed lennegel. Ar bed lennegel n'eo ket ar bed penaos ar bed gwir a-benn ar fin, ur bed all eo. Neuze evel hag ouzhpenn-se ur bed a zo digor penn-da-benn. Evel-just goude-se e c'hell reiñ ho c'hoant da sevel ur bed. Ur bed ni evel ar bed lennegel, se zo un afer all. Hein. Tud am meno eo ur gwir, enfin, ur gwir frankiz, komz a rae Magali bremaik eus gwirionez, met bez eus ivez istor ar frankiz, da lavarout eo, dre al lennegezh e c'heller tizhout ar frankiz bras d'am meno. Hein. Ar pezh a zo, just ober gant filmoù, enfin, hini a ra filmoù a ra memes tra, hein. Setu, se zo afer an arz eo a-benn ar fin. Hein. Penaos ur rummad arzel eo al lennegezh. Enfin, me a soñj an dra-se, setu perak e un all n'eus arz ebet, enfin arz ebet gant H a-wech-mañ, n'eus harz ebet. Ya pugur, soñj 'meus deus 'meus ket lennet c'hoazh brezel ar c'hleurioù, met Orarin evel-just, met soñj 'meus 'barzh de levr zo bet embannet blaso pe daou laso Malachap oa memes tra 'ba de penaos neuze an dudenn pennañ deus an danevell oa Bro-Leon hag e oa penaos istorioù a c'hoarveze e Bro-Leon a-hed an amzer deus sant war-neo beket an amzer a-vremañ, neuze deus ar pempvet kantved betek an amzer a-vremañ, hag e ha memes tra war penaos an triwec'hvet kantved e veze lakaet ar gaoz war sujedoù sujedoù penaos kri, stourmoù, stourmoù kalet gant anarkourien, penaos micherourien, se zo penaos un dra a-bouez e vefe penaos diskouezet penaos tamm deus istor ivez an istor istor bin, istor an dud, tud izel hervez penaos pennoù bras. Se zo a-bouez e vefe penaos tudennoù hon istor. Ya, ba aze e oa un tammig disheñvel. Klevet e vez, ya. Enfin, enfin, se zo c'hoarvezet evel-se, an awen eo un tammig hag teu da vezañ un doare saga eus Brest, da lavarout eo boa lennet traoù diwar-benn an anarkouriezh e Brest, en Arsenal, hag a zo bet pouezus-kenañ. Hag setu 'm eus bet c'hoant lakaat an traoù-se da vezañ anavezet, rak n'eo ket anavezet kalz. Hag ouzhpenn-se, dre ma oa penaos ben ar fin skarzhet ar brezhoneg diouzh ar met, enfin, evit gant tud zo, hein, ar wech ma teuent da vezañ micherourien e veze dilezenn ar brezhoneg, neuze an doare vengeance e oa lakaat anezho da gomz brezhoneg a-benn ar fin. E tu aze oa boa bet plijadur. Daoust ma boa gwelet aze en ul lenn dielloù, e oa lod eus ar sindikadourien a oa a-du gant ar brezhoneg. N'eo ket gwall anavezet e ouzhpenn-se eus bet zoken pennoù anarkour o skoazellañ penaos tammik an traoù evit ar brezhoneg. N'eus ket n'eo ket gwall bell, met bez eus bet an nebeut traoù e-giz-se a zo n'eo ket dianav. Tu aze am boa c'hoant ivez degas da soñj tammik buhez an dud vunut a-benn ar fin e Brest. Hag penaos Erwan ze le kad penaos tud vunut, tud labourerien pe giz tud penaos pennduden un istor ur roman pe un danevel ze fin on kustum kat tudennoù uhel, tud uhel rouaned pe me oar me giz arrozet hag aze kat tud vunut mosse giz penaos ba lennegezh ze oa ze zo penaos ze oa dija ba penaos ba Gwalarn pe e oa kentoc'h tudennoù tud uhel ba danevelloù Gwalarn. Gwalarn ne oa bet kalzik e-touez ar re vunut neuze bet taolennet pe ga Youn Drezen, pe ga Jakez Riou, ma lavare Magali, Roparz Hemon ivez. Pezh zo bet nevez ivez ga Gwalarn ez eo en engaod e kear gant ar sell-all war ar c'hêrioù bras. Bete neuze oa kentoc'h mont e kear, mont da Bariz a zo kerfall evit ar yaouankiz, hag penaos e-barzh barzhonegoù, danevelloù ve lavaret pe gerfall e oa mont e kear, ar c'heol oa buhez an dud e kear, bet taolennet un nebeut bloavezhioù a-raok pezh en doa graet Fulup war-lerc'h. Gwir eo e oa lod sindikalourien evit ar brezhoneg, ha em eus gwelet Hervé Bihan o vont e foz ar sal, hag gantan oa bet diskouachet e-barzh ar gelaouenn anvet La Défense laïque, pennadoù e brezhoneg hag a vez aozet neuze abalamour d'ober goap d'ar arveleien, d'ar ar revenn ar c'he, hag e brezhoneg skeiñ neuze digant ba skeiñ war ar pennoù bras ha chachañ a-du gant al labourerien. Ga Gwalarn on oa ba ar re vunut, an eo n'eo ket ober tomm d'ar pennoù bras evel-just. Ur sell n'oa ket evel gant an holl anezho Roparz Hemon a oa bet desavet e kear hag n'en eve ket kemese war vat an dud diwar ar maez. Skoaz tud all oa bet penaos gant e war ar maez a bet desavet war ar maez int-i ar c'hwezhet eus petra e oa anv hag lenn ar ra meus tal nag a joa penaos en oa Jakez Riou d'ar an dud-se diwar ar maez forzh pegen kriz evit an danevelloù a-wechoù forzh pegen kriz e vije Jakez Riou ga lod d'ar re dudennoù ivez lenn ar ar vat oa bet ganet en o zouesk. Penaos Pascal penaos e deus hag-eñ penaos ur preder penaos renkadoù ben a fin micherioù an tudennoù ban istor pe ez zo hervez an awen deus Non, da la royon, neus tamm preder ebet ispisial war kontier, non, dont a ra non, ne ziba banket komz eus an dud vunut kentoc'h evit eus an dud grand, met non, dont a ra ze an istor a zigas an traoù. An tem, an istor, ya, a zigas an tudennoù, o buhez, a piv vo e-barzh, e la tout, non, oui, tot, ne ziba banket, non, la ranket, non, d'ober da sevel un istor diwar ban ar remañ kentoc'h diwar ban ar re all. Non, 8 ans ket vese, non, ket hag zo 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 skrivagnerien pe zo bet skrivagnerien evit diche bet ar breder-se, me ne welan ket. Ati Magali penaos e welez antre war PSV embannet Jules gant gant penaos ar skrivagnerien vrezhonek war war an tudennoù. Mazeo penaos hervez penaos bon keme tudennoù penaos tudennoù en romanchoù pe an danevelloù daoust hag-eñ kentoc'h tud uhel pe tud vunut ba romanchoù an aliesañ ve velennet ganit. Se n'helfen ket lâret a-benn ar fin ar pezh a verzan e benn ar fin zo muioc'h a... Enfin, e vez kendalc'het gant al labour digeriñ war an tudennoù a vraiment da skouer e soñjan e levr diwezhañ Hervé Zeubil Gernodour penaos krouet neus ur seurt romanchoù pe zo daou roman Hervé Doare Club des Cinq evit ar grennarded hag er romanchoù-se zo penaos zo kaoz deus bep seurt treo bon enklaskoù polis int evit ar re yaouank kaoz zo deus deus an istor hein, istor an eil brezel-bed, istor enfin ar grennamzer, mais ben ar fin neus diskouezet ivez krennarded e wel ma vevont heie an de a tout ar c'hudennoù a vraiment a glever da skouer an arelerez pe gwir bezo unan ba n'eo ket a zo un tamm ronnegov pe n'eo ket gwall sportour pe kentoc'h unan sioul a vez losket un tamm a goste a vez graet gwap diontañ gant ar re all. Ba tout an treo-se c'heller komz ben a fin e treo pa chilaouer deus ar c'heleier e galleg ve komz ya an arelerez se zo treo a zo deus ar bed a vraiment a tamm ha tamm e weler an tudennoù o kemer kig un tamm gant tout an treo-se hag e welerne o ton war wel e brezhoneg o ra plijadur n'hellan ket menegiñ an holl tudennoù an danevelloù hag ar romanchoù dispar a vez embannet mais soñj 'm eus dastumad danevelloù Malo Bouessel Dubourg a zo-mañ Pri tout sec zo istor ur vamm he deus kuitaet he den pe he gwaz meus ket soñj hag a zo rediet de vont de glask al lojeiz ouiti hag evit he bugel a kontet en un doare front mustré gant enfin setu ar zo ya zo tud vunut ha pa ne vefen ket e c'hellfen bezañ taolennet en un doare kizidig hag a zo gant kudennoù ar bet a vraiment davat. Marteze 'm eus ket respontet. A penaos al lennegezh zo afer ar skrivagnerien, vel just an embannerien, met ivez afer al lennerien etre korf kanlaz e deus nantek kant pam war an ugent beket bremañ e digresket galzik an niver a vrezhonegerien, met war an niver a vrezhonegerien a lenn in brezhoneg. Daoust hag-eñ e ran e cheñchet antreo kemese. Ya, ya, bestal siwazh an EDO diwar re nebeut a vrezhonegerien an evo nebeutoc'h a kalz nebeutoc'h a lennerien, met da vare Gwalarn n'oa ket met d'ar muiañ-tout moarvat 400-500 lenner. Bon, matrese a-walc'h lod a c'houto a roe Gwalarn da lenn unan bennak all war-lerc'h, met n'eo ket an holl anezho. Hag hiziv an deiz hon eus ar 600 den bennak hag a zo komandantet da Al Liamm. Ha koulskoude, da vare Gwalarn, oa ouzhpenn ur milion a vrezhonegerien. Da lavaret eo n'eo ket un dra vez lennet gant maread tud bet evit kelaouennoù all. Feiz ha Breizh, c'hoazh, a vez lennet kalzik. Ar C'hourrier, evel-just. 30 000 bennak a dud a lenne ar C'hourrier. N'eo ket un dra. Bremañ, gwir eo e pep lec'h, pe evit ar brezhoneg, pe evit ar yezhoù all, lenn a reer nebeutoc'h, mont a reer dre war dachennoù all, ar re traoù, bon, sellet ar sinema zo bet gwechall, an tele zo bet war-lerc'h, ha bremañ deus traoù all berroc'h hag a weler e lec'h all, matrese a-walc'h vije ket fall prederiañ en dac'he ivez, skrivañ a ra an dud traoù paper, ha me 'mez plijadur e lenn traoù paper atav, met kazi e-touez ar re diaouank a za da n'eo ket pe da lenn pe da welet traoù all, ha moarvat ne gavo ket o gwalc'h e brezhoneg siwazh. Hag justement war an doareoù nevez vez kaoz kalzik bremañ deus an audiobook, levrioù dre audio. Gwechall gant Al Liamm hon eus choazet an anv levrioù da selaou. Levrioù da selaou. Ya. Hag fan ar re eo dek vloaz zo ar re oa bet embannet en dastumad ganeomp. An ar re a blij da lod tud, da lod all ne ra ket penaos enrollañ an traoù-se. Soñj 'm eus da poent-se oa bet un tammig tabut gant tud all da lakaat meur a vouezh, lakaat sonerezh tro-kein pe laosker ba skrivagner neuze da lenn. Bon, e galleg, e saozneg e c'heller kavout maread levrioù da selaou war ar rouedad. E brezhoneg n'hon eus ket kement-se da c'houto, met zo doareoù all da lenn. Bremañ, bestal, e c'heller lenn traoù e brezhoneg en ur gas e penaos e oto a dont betek saloñs al levrioù e Karaez. Penaos a Magali soñj 'm eus aze vez gwelet kalzik gant evit levrioù, evit al levrioù evit ar vugale. Soñj 'm eus deus skouer deus Timilenn a ba bep penaos ba bep levr eus doare QR code hag e c'hell an nen selaou an istor. An pezh zo dreist evit ar vugale peogwir evit ar re n'ont ket o tud a oar brezhoneg e mod-se e c'hellont selaou. Fin lenn ivez. Daoust hag-eñ ur preder war penaos ba kuzul ar brezhoneg war penaos an audiobook, diorren an audiobook e brezhoneg? Gwir eo, n'eo ket reizh e vefe traoù da selaou evit ar vugale ha ne vefe ket evit an dud deut. Ne gavan ket reizh. Gwir eo ar blijadur o selaou un istor gant mouezh ar vamm hag an tad da c'houde gant tud all a zo un dra hollvedel hag a c'hellfe chom, ya. Sur zo ur preder de gaout war ar sujet-se a-du krenn. Mat, bon, gwell a ran un nebeud embannerien zo war ar sal, skrivagnerien, marteze ur preder vo da gaout war se. Aze vo kloz gant an tabut, goût a ran mat vo penaos Philippe Lannuzel ha Pascal An Itanf war stand Kuzul ar Brezhoneg neuze ho peus goulennoù Po kemet mont da olenne, prena o lever diwezhañ, neuze Bedou neve gant Pascal an Intanf, e bon gant al Liamm, am eus soñj mat. Ha neuze Brezel ar c'hlañioù gant Fulup Lannizel hag ivez Danevel, kant Danevel, setu gant Gwalarn. War al lever-se evit ar re zo tont deus Round, pe deus Bro Round, ben an 12 a viz du vo ur dolgren tamm vese diwar benn kan la Gwalarn a vo en egor Ouest France, neuze d'an 12 ingalek hag e brezhoneg an de war lec'h bati skol an emsav. Setu nebeut levrioù ivez ret eo menegi Hervé Bin skrivet ivez lever diwar benn Gwalarn. Neuze m'ho peus c'hoant goût hiroc'h, setu levrioù a zo, po kemet goulet gant kuzul ar brezhoneg a chaud c'hanoc'h sur war. Trugarez deoc'h. Ja.